Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты дарддӕр архайынц хауӕццӕгтӕ хицӕн къордтӕй ӕмбырд кӕныныл. Системӕ скуыста 5 июны алфамбылай ӕрдзы ӕппӕтдунеон боны агъоммӕ. Уӕд бырондӕттӕ сӕвӕрдтой университеты кӕрты цыппар бынаты. Декабры ма сыл бафтыд ноджыдӕр цыппар. Ахӕм системӕйы фӕрцы хицӕнгонд цӕуынц гӕххӕтт, пластик, алюмин ӕмӕ авг. Урнӕты цы хауӕццӕгтӕ ӕрӕмбырд вӕййы, уыдон дарддӕр ногӕй бакусынц. Ногӕй бакусӕн сын броныл нӕй, уыдон та утилизаци скӕнынц. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны студенттӕн радзырдтой, ахӕм хуызы хауӕццӕгтӕ ӕмбырд кӕнын экологон уавӕрӕн пайда кӕй у. Бырондӕттӕ ӕвӕрын райдыдтой экологон змӕлд Сансарайы хъӕппӕрисӕй. Уым архайынц куыд студенттӕ, афтӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр. Брон дих кӕнын сахуыр уой ӕмӕ цӕмӕй нӕ пълан фӕхуыздӕр кӕнӕм, уый тыххӕй. Ӕмӕ къаддӕр брон уа быдырты, ацы брон та цӕуы дарддӕр переработкӕ кӕнынмӕ ӕмӕ йӕ уым ӕндӕр ног материалтӕ дзы кӕнынц.